irane inara irane matuko taraera abana bomona ngotebye ekibire cyata kete kururi tangane nababu watumurubelio wagokoro mwana bantu no nyankurugoro ngotebe mosane akaikaranse ikaro kegoro aliketisa kikao kule mbinguni akasema kwamba huyu Yesu ni dikteta, lakini sasa kitu tutafanya ni kwamba nichukue uongozi. Iko chikampeni mbona chacha akakosenga Pada ko kore campaign bono igotoro chinga ye campaign kale acha agete yungote bi bono njebuna mtene na undabu ungote bi e campaign ntene ko korone ya Yesu to ko yungote ra mosacho ndiko semo kungunda e ko korone ya Yesu ko ikairana haleluya moko ngomoyo yes Kristo bwerule ke wanso motoria agoku twaboli gorule siro motoria agoku mukungoli okwano yone ati mungane boyo mukungoli bege angere makere kero ya mukane uyu gosaliole Ere yesone ni moba kasa manyinga motoria agoku Nero koramba koroime motoria agoku Ere yesone motoria agoku Ere yesone Iwa wana mwana tigamba terie Kelia korete ade kuriyo mwana no nyese trabe kuburu iwa bana bambone ekerege ikaro kigoro kyalego ikaransa okoro motonge akabewa mwana akahitaji kwamba yale ndiye kwa wa kwanza kuitwa katika kile kikao cha uumbaji maandiko yanadhihirisha kwamba eleta ale korangeliwa ekiagara lenge gitungwa igongotebe kalenge gitungwa igoro ekarangelio mwana ekomo ekerogo tatagete ekiaroberetie no gosiri omwana onyasaye igabara babirecha no ikaransa nabo no ri nabo biritomindo no ikaransa nabantu bakwangete bare kambie ngao mbabo kwanja nokoraki Ulibuna chagete kuruguru Biblia goteba baada ya uumbaji maandiko yanadhihirisha kwamba yeye alishuka kule Edeni akamdanganya mama yetu na baba yetu akaweza kuwatia kwenye kilindi cha dhambi na hapo dunia ikawa kwenye giza totoro Esega somo tunte kelima bona nakiyekogera abagenki baro babwate emenwe metambe paka bono abagenki bagenki mbuya mole bono Iwa anagotebya abali kiboko ngento bagoteba ndagerero nyuwe umuntu chamatanga nori transete oganyete ayiwenki ngiye saga koragento agoteba lakini abantu mangete tali bonse nande birito mangete baja matanga ngabaje kokorelese abande baja lanje ati ngwara geli abantu Bangana yambe tere Ebe moti asa monges Ya morisere bebo sira na yosi Dera Anja monyo Unalengo moiti koroni tangane dababu atati omwana omwanya bantu koja sense egiata kete komokora no komokora uikerekerenga abana bamonene Biblia goteba se gitabu kya Matayo ibere amugotiri mugatosome iwe ki Biblia goteba yawe karanso kito hakurwe no joera entrebe soma bona iwe soma to iwe ki Biblia goteba soma gitabu kya Matayo ibere amugoika 16 ahano ndike tinkora entera mangana mayo koboliwa iwe ki Biblia goteba Kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi 16. Hebu tusome Biblia inasema namna gani? Ekera Yesu aibole twali Bethlehem. Yesu aibole twali Bethlehem ya Wayahudi. Sama tuko yomoruo tiokoro kwango Herode. Eri kibono gekaba. Ora abanta bangaine
ine bakaruense moya moja bakacha Yerusalem bakobora yale oyokora gento iwa engakia yo abantu bakachekero bono bogoche rwekero baba tali bona kero giachaka luigwedo ekero nkala giachagete na ile ungo taibona etaba utiera oyo iwa ekero kiriba chete iwa na basacha bachete ekero bali abakungu haleluya iwango terie soma mstari wa 8 Biblia inasema mstari wa 8 maandiko yanasema usikiza nikwambie maandiko yanasema wakati koigwa amangana koigwa mangana yomo ya Matayo ibere 8 eliki akabatoma oika Bethlehem akabatebia genda muri mono omwana oyo soma ngaiwaji kamura monyore mote igongenda kumosasima amaine kumosasima ari kuchi nki ari kuchi komakorera ukumuita igungotebi na bamurigati korukare lakini asenye chobu y'abanyasaye ekakikonyeteraika the right time marika gotebanga the fullness of the time konyeteraika tari konyara komokora Biblia tebaiga soma bono soma igo ntobire chakurigia igwa atagete gosaria umuroberi bwokobori osema banga egentare gokoraga igatagete gosaria umuroberi ogentoki bwokobori gwa sikiza anasema wakati koigwa mangana y'omoroti bakagenda narora mocha ekabatangana egatenena igoraso omwana oria akorete gento arenge eri kibono ekero barorenge bagaichorwa n'omogoko omonene bagachigoswa nyumba bakarora omwana amona Mariamu nyina bagatunga maise bakamusasima bagakuna na chifedha chidhahabu bakamuamane bakamuakerekemo kakimoya muri mutarikote baramina deni mbabuke iwa ntegera nyugwe tigamba tebi omosunte na basoboki mambo yetu hata yani alijalisha nikizo aina gani kiko katika machoni petu ama katika maisha yetu. Naomba kukujulisha kuwa nyota ya alfajiri itatuongoza. Engana ya mami kuiketorae omongira tigango tebiga mbabeke melibo yange ntoki mbabeka ngatori kwa yungo tebi engana yekoro kayakora yungo tebi ko ikaransire babateba ngatigokwe oburabu gobugucha wateba nganya haleluya iwa Biblia gontelinga omwana yani chinguru chanya sae chikabiso omwana up to the right time egaikerana erenya sawo ito akaworoki wakwa maboli bo bwa abantu bonse gotoleka kobisire imaso omwana olintu arenge no bogima kekagara mangana yale kobiswa yungotebi kitabu kya bakorosa yemo mangana yale kobiswa sengire ncho igwa kitabu kya bakorosa yemo Orochero wa eno ruwa karenga no ruwa 11 soma Biblia inasema ayoko ni chibi chakaradiga wanongora anditole wono igwa mangana na yako takoteberebe sabana Judas akateberebe saka sira soma na ya tole igwa na Biblia kata soma bano soma na inu mobe kuchinguru asoko bwa konga nanake once elikibono kolengana ne chinguru chabona na bwaye asoko gani nobole mele once amo nomagoko elio kibono 12 soma moko mwakera tata igwa bono tukale liko kora bono wali twatoliwe twamanyire nga twabaliwe noko mwakera tata nangake muyamono elikibono kere soma ngambi ya mano oyo baikera neti oyo to ikera neti bwata ni bo mwando bwaba tenwa asomo baso eliki baro nero to sibolete igwa egia kolete igato sibolete korwa soko bwa kumosunte agatonganya omosunto inga yorenge kitabu kikurunga Luka 1:71 Biblia inasema
The family is character. And the God-fearing person. Hallelujah. Abetegarete iko chana gutangasa. Iko mbatege bara bamorana. Kelibere chabanga teko koraga. Iko Yesu agoteba iga. Asege tabu kia Yohana 8:44. Biblia inasema Yohana 8:44 maandiko yanasema Yohana 8:44 maandiko yanasema inwe Igenteke ngiko kwana timangete ngendo koronda ngoko butande gas. Ikubuna gote abono. Inuna abaiso ino. Saitani. Inuna abaiso ino saitani. Na uwancha kwa ino. No uwancha kwa ino. Na bakoro kwa ni waiso. Wa inuma bakoro uwancha kwa ino. Iwa tiango tebi. Anda. Bakoro mamo isi abekire chiango ko bugane. Pamba asibabige chiango gisukuna ino. Iwa tiango tebi. Abako koro uwancha kwa iso abango saitani. Bakoro mamo ntagi ngire chirageti. Okurama muntako lerinto abantu bali gachimiyoro babacho bali gachirio iko bako koro wanja kwango waisobo kurukungo saitani okuraba batigire dini bayine kwenga abangi nabali meye dini. I came to realize this Pastor Moro ona kumbetinga omongi nare dini lakini amarwa kwenge rumwiso ko mwabo Haya. Iko bako koro wanja kwango waisobongo saitan no nena barogi mbiyamole igumbata ibono ndagere mbaere tari ogwanja kwino ema wakoro gwanja kwango waiso ino okoro kungo soma ngaiwachiete soma ni garenge omuiti korurirerie ndi abeto omuiti ukoro mochakano iga abeto omuiti kelina koeresa nago tebuna chietereni bunako ngaina tata na baba bunako batantania buna igore korenta amahakwa buna igore korento koregeria abana bamonana igomba tebi kia buate koro mochakano no ita beke kiarabo Revelation 12:9 Revelation 12:9 Revelation 12:9 Hokomano ka ikomena ibere Biblia igagoteba ego kwana iga Ati baba gwacha ndeka ko some bukuga nesimi utali ko beko mwana anse na arira osome buku kiege bono Inyugwe soma rende ibuna ko soma bono soma Enchokeria enene egatugutu ocharali chance eliki bono Elia nenyiti yakare yakare Ekoro kwa mogenki Njengo era sagines ndekera Engiti eline yarero ne yarire Ngoi omugaka elio kuka mata abungo jane ko burukaria maraba kanyeka ndekera nyugwe Igo shetani mbona iboru Lakini ashtukuira basta. Huwa nashtuka sana unapoona kina mama ama watu wanapoimba kanisani. Eti shetani akiniona anatetemeka. Ainimo. Uwaje anatetemeka. Uwayu. Eti anakuona anatetemeka. Wewe nani? Yule alizaliwa kabla yako kuzaliwa. Hata malaika wa mbinguni waliumbwa kabla yake. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa wa kwanza na alikuwa ameumbwa na akaumbika. Wanaona kuera bana waganga no bwate kiri kene ngiri obwate. Ose koko bwangole role kira. Ndagera soma. Yade baiga soma. Eliki bono. Alianza kitambo. Biblia inasema kwamba soma. Egatugutu ocharali. Ngiti ya riri. Akare. Eliki bono. Kwa mogenki na saitani. Kwa omogenki nango. Igaba genki nabango igaba rogi nabango abasoi nyomba nabango abasoi nyomba nabango powerful wana bamona na aye igwa soma rende soma omongaine libenzi igo mongaine lia no bwango
abo ngaine ri bwense rengaki yonse iga ngaine tense abana bomonene agakore campaign igoro akaburukania akareta that yama malaika elinda akaguna barabo agacha sense egora tata kolera goteba obe soma wakole era agatugutu gocha sense naba malaika baya bagatugutu monere ekibaga cheire no mulero oli ekebembere chifu manya tonya ndire ebi nabya alire anga toli mo chifu eganda romanya to bekiro mo chifu nilitina wana ngongota ibana chifu igoro bina ambika iyo na meremo ya tuli kuchikoba igoro igoro ne igokora gwatana na Yesu onyoro ogenda igoro ebi nabya goto ibwete njoda gatango era sana ndemana meremo yango ere kuchukwa ko ngote tekero yuko Biblia kotebanga igoro egatebanga bone nse koragendo lera mstari wa 12 tekeo ta mstari wa 12 inasema asa iyo aya igoro koragendo chenga nainu abamenyeteo chenga korende obobe no bwabarabi obwaino ense na enyanja ekiagara amosoyo ino okorendo oikirase more ore nenda mwamu ekiagara amanyetenga engati yaye nenke amatukasa idani ngakyari matuka ena make matuko wotandika bana make matuko wakuchinda atuwade bukara yanya bakungukara nkwani ngaka bantu kumwe women kara nkwani onyamo sale ketemura jisoti kara nkwani Akibaranja. Haleluya chikono na chibuye wachano na babokeri tuko yesa gocha baigoro na babolie Yeso na batebye na babwire mechano ikwa wana mama na gumbatebye gambatebye emechano togo itiragera sekerega birito minto okwiru musaja gukora sekero kerega igeragana ya mambi kuna koro kaiga nkoleta nale bali barare time yaye njari namanyete igakebo minto ndingokwa Mr. Kuva mimi ni talala haleluya engakiinde mbona nkobarandia nuko musaja mbona ukorandiri anatiko korandiri lero chief retired chief uisimotongo bona ngoyo yango David chief mbona ngokorandiri anato wonjo kabono ningo sabere karo kwete nonda akole kasi yabo and that is why ngogenda nja somo bertini ko sabo nje ngorange nyeliraba ekenege ndo bosaketa iyo obo moye bakore ndo baruro ntoli ko sabera ni abakule no bolimo iyo bokorandiri kerole moyo ekiagera lirinkwete ne bamukana na smile de na sweet heart smile once more tingo smile in the bis I can't smile. Ekagara engaki manyetengo smile mono. Erioki otebanga bono ensekoragento kiege. Lera ekagara mosanya koragento ochire aso ikobwense arabana baba wa monene oikato chandeke lakini asekero kerengaki. Egeke. Amari maya bantu chief, amari maya bantu na ochibi na buo. Asa matukamake. Siku chache maana mfalme anakuja. Siku chache Mwalimu Simon. Okoro kuwa buneta sama tukamake. Yesu ngochari. Asa accident sitabe. Mwalimu otarenga igomani. Asa amete standard 3. Yabikondoka. And I'm now preaching him. And you should listen jagara ncho mabasta. John 10:1. John 10:1. John 10:1. The Bible says John 10:1. John 10:1. John 10:1. John 7:30. Soma. Gata wangu. Yuna Biblia wote hapa. Onya muri ko soma ngora ndibaka botuko. Soma. John 10:31. 31. Elio abayahudi. Bakaimoki amagena na inde. Bakaimoki amagena na inde. Elinde bamwaki. Igo nkie kibatagete gukora. Enda mwamu iyo ne yabayahudi kosene ya Satan. Ninga hatagete ko Syria. Yes.
omwana nyasaye ero ngo tabinga ki asome ngeta baba okona gwekorora okona yani okona gosimasi bali bunetoi aoren ayonsipi yango david shetani tabuatira naye igaho sakia sama tukamake omali agora ndokeke akongente nganya kuruo shetani sama tukamake kuiko bakonga o chief ko kuiko mokonga chief oyaya ikia gokora nokona igwa gokona gosira ngora ngosira ole korwase yesu kona gosira ngora eli bakabogolia magana bamwake tokenda bona Agnes oteba elio bakabogolia magana bamwake eli kibono 32 genda John 10 bono kera kwa akabairaniria naboro kirie mereme miya inche naboro kirie mereme ngak emiya emenge erueta aseta eli kibono nere ase mereme yo moko ngakera amagena nere gake moko moitera gake amaene bantu no bakorera buya kubatira marimo buya mutongu otebe nayo keroche nayo terine buya abantu bagokora moyo oye ogwaka gento kieke amagena aberiyo ayingura ara abahaja bari yesoti otiga mokaye agotara bosa oyagora abahaja chindageraga bakamota bakungu bakamatengera ngakorocho mogo konsenyera koyana mogambiga nkorocho iwa bantaba no baragiria ebagokora mwali agora gokorama na gochecheria na gogosiria abande omumo principle tuli bakane kwa batira kwa balikere efish kwa bakanira lakini mwali bakora gogotera ri kuru school bande banga nyumbani you must go bada you must go yonchira teyo ora arinde mwanya bantu ngo bakorera maya mwanya bantu egento ko bakorera ayakora maya ryoka bakanya sae amatuka goika togera tutumuka ana siasa na barbu mai tegora tanda na mwana sasa nana ye ora tanda na bali ba hotel kubyanga ki no kwete okoyunga abantu banchire mutongu bweka ono mutongu tanda nanga yono igo ba hotel buya naye bweka utantigota igo egera goja go ikedebe na ibe gorga ndo nayo le bweka wapo uchikore ngaki kali mwanda benga ninja bweka igo twa wada benga naye bweka goja gotenana igono misunderstanding how what ngaki John 7 verse 10 the Bible says John 10 verse 7 the 10 verse 30 John 7 verse 30 and 8 verse 20 nahonta keta kogenda buhango nkure ndo abantu bagenda sobo elinde mbatige mbada ko mubasto yo igacha cha gotonjora ona jangora ndo na rogotoleka iko bakaliga ko mobwata hanya nainde bakaliga garagando ko mobwata kolende ni ngoigwete bakoligia ngokoligwa ngekara yesa koligwa na otwarenge imeyaya tari igwa yesa koligwa asenge nchore tira mangana yokoboligwa bali abogoretie nabota gerego sira kare nakare igwa omonto gogoita igwa omonto gogoita igwa nanje tabana bawo akingo badainga ki ana bakungumura bahaja mura gokoragera manyango koragera nera gokonywa manyango konywa nera egida yokonywa kuri okobe kwa bolevi okori na konywa ngoro okuya okomo bagango sa igekibire tata gete no gosiria egesakukia mwanya bantu kare na kare tikebo ekiagara omurobelio bwoko boliwa oyobege tumo ya Kristo atageko yora kiragati lakini tata tanja
omonge bwa mabebe eplani go yaete magana yo kaboli wa gache tukare one kire kia lengo no goikirana ego rokorora Yesu during the transfiguration in Matthew 17 okonyora Yesu akolera gotebanga tata onyangwancha ekombe gore ntugeke kengete iwa onyenko igore gaterera igungote ingige komoreria egento ge komoreria nkeria bogoretie abantu ababogoretie na wa komoreria abo kere babogoretie bakungu bari mu iboire mu manyeta mangana ingige koreria ana wadai aba haja garang kwani bantu mani nanya mutanta ine nabadai aba haja yo badai ingagendo kevo minto mulisimo ekana chiete ayo muchifu ekana manyete ngamangana na makong nekero mukana ara kanoro mwana mutangi njina kakete ngamangano sigari smart aye tiga so ali maternity oyu kwete kero mokungu ngomone none gakitinkwela quiero llegar como él está kachiko ara jinsi nini omwana ogotoka kwa mwana rangelisa kule chianga ay tera nyuwe no anda que te no nange gukora mbatebiga tingo kora gaki tegera bona moyo tegera tu basa konya gara gole wako gana kelia bogoletie otebaiga the book of 2 Timothy chapter 3 verse 12 kubuna marika goteba nabana bamonene ikubuna goteba onta kete gukora abo ikora appeal in the book of John 17 verse 15 onta kete gukora appeal wegenda goteba soma bano 2 Timothy 3 verse 12 2 Timothy 3:12 egoteba iga ekene no bolimo kakaraiwa ay baba bukungo beke yange mbali ngati ko yada ya ekia mwabo kerekega ekene elike jaba ababonsi baganeti koba nekingenzo cy'obonyasaye ababonsi baganeti koba nekingenzo cyake cy'obonyasaye ase Kristo Yesu nabachandwe barabuo oikaba kole kantuko abana bamonene ngange tole ko yosieka omugano bwense na komenge taso boiko bwense ko chandike emechando tiri naye tole yo Yesu oika to tere emechando aseka gore ngak egeke bwanga mono ikumbate abana bamonene bwanga mono hata sabato itabadilishwa na kuambia tutapitia mateso lakini shujaa wa msalaba tutamuona kutoka mashariki igekekena asbwa iwa emechando nto etere igu ama kweli emechando okora mune emechando okotayo emechando ibinde byose byokora emechando abana bamonana tigamba tebi ayo goikato chandwe ekya iwa ngora kora kane bakongo bali chisoti akora goja matanga mwana minto nakikwachandeka okobogera buheta kana tigendo buhena ro korara njara na kujara ngora gerori buhena ro umusacho mbamenye tikomo musacha amenye transende nero megete transende abana tabwati nemechongo grasi mena wasome no baragiri bitabo basara mbali ko igwa lakini nero goda mwa gorda kendo uchane aso wiko wense tunateseka kwa muda kidogo aso wiko wense no totwara chini bo totwara kiango lazima tutateseka katika ulimwengu huu esoma ninde kora yate baiga kolende abantu ababe nabangainereria mbamente kane mbakole kendo aso wiko wense ko ikabamente kane ngotebi abangainereria bona morochi kana ko boli kana bamonyerera ari chifuta kwa manganaya
yani igo muru jinga no ngena America umuntu uri bwangire kurwegero oitabira nga ari no right sio mutiko tumeka eshari no yebwati aroria di muntu uri bise tene nekero era baka kage kesa na ibole tuwe igoni gwete nga nyagete moi gwete ati enyi gwete nga musa ni mwamwa tora ngitarinja ikumba tebi ore myakero Bona kakia uche miaka 11. Miaka 11. Manga longane kanisa. Okanya ngo Morisia. Nkeva, nkeva ngo bodo nega sambe kiagara na Stefan nkeva. To goto no stata nkieke. Atoro jumne se. No mare mboro, kora na kolire na chini, kora na kolire soma. Oda baika, soma. Wakole? Okay. Kolendaye. Okay, endelea. Aso yo kuorokerera tigwe. Baba yo ngote. Wone ngende ko chikona ke bito minto na ali kuorokerera tigwe. Abantu aso boiko byensa. Ona bali konya umangeta abantu bali konya basemera tieni boyo mo sacho gerokene batagete konya nyora. Mbona bagocha pakobo ngaine. Abandi bakongaine. Abandi balworo bachake kokoibera. Agokolerisha bakora. Hawa tenga ninche ndoche planning ya. Omwana loka ni university. Ninche naka ni pastiga. Ninche kumakanira. Abo kora. Ama sacha makora. Arema. Yarabe kete kita yengenjai chikete kanyabu. Ama chanja pi. Asa ama chanja kabisa. Janja kabisa. Kwano kubukane ken. Ani nebe sa kora Nkoke sagut. Ayo madere na madanga asegete igumba debi. Agade na manya moyigwe bono. Na ya bono kara moyigwera. Kara igu bono nyigwere njibona na igwede bono. Nje manyanga igu bobe ngamoto bokibobe. Agade na madanga akamanya kurwa kajaga ngake muntu. Uinyure nga no nyomo sajo kule. Inje tu akwa agate ne. Ikonke karengara de ka kemai. Finally, appeal in the book of John 17, verse 15. Ndoramo, abana ba monene mwana ngwefeli kana nyaturamo karanywa. Musaje ule gali ora kumitinga mangana kia nabacha yuko mwaka. Nabacha. Mangana nabaliko. Amba sake na makora. Soma bono. John 17:15. The Bible says, "Apa the Bible?" Tinsabeti ikubona mwana bateba ikako tata boneka rako kule kana kuna roboti ruai anapomaliza ripoti yake anapoondoka ulimwengu huu anasema hivi Yesagate bya chintakana tinko batiga ensebosa nimbato mere omoikone Pako koira na wakabere Oh aleluya Tinko bati ensebosa Nimbato mere omoikone Pako koira na wakabere Frita ikupunagote abono Ikupunagote abona abana bao Ikupunagote ba Soma Tinsabeti nga morusi kwa so wikobense Koratiga Tinsabeti nga munganya korwetago Tinsabeti nga munganya korwase mumenyete Kolende keragote baneki Kolende Obalende korwase olio mobe Tata balende korwase olio mobe Hallelujah Cintakana mutigarite karankwana cintakana ano siase molengo eveli ikumbatebi abatakana omansi mamanyata so boikobeza ekinara goteba neke tinsabeti nga tata barusha kurwase mamanyate lakini ababwiro lyo mobe tata babwiro lyo mobe ikumba ekyagara abakungwa abatakana bawe chongeliwa Kano monda ko imoka Onia ngombe mutakanwa ngamosake tayo gocha kumuboli Onia Biblia gonte vinga naye na goita no moro aba batigala jintakana Amalika gonte vinga nje obuli mawuli ukona gusukibwa abande masachara makora Amenyete mesime
akona gusukio buremo amasachara moiko kona kontenga masake nara kule kaini Biblia ngoteba ngaki ekitata gokora na ino gukomisia aba batigare ngaki Ina biligo bwanja igoro ya ntebiri ngotebi nga hali ya hatari imetangazwa lakini wako Samaria sekore tiamba manya bana bamonene oli otenenete na meli magadarine chingaki arego akwa magena omwadi bogetiuria oli omochachi oli prosecutor oli orenge abana bamonene unachete kina boronge nate na into geda ikayo mwaelio ya sawa itabaseni bya sokisa mabalia